mhlambi ke xa usibekela ngeligama lika Tata uKunze Mdaka singathi into evele seyivela ngalento yomculo. Mandibulise ku South Africa yonke lo thethayo kuthetha uNkunze Mdaka likhwethube ke eli ke elithetha apha. Ewe ungasithatha nje usibeke kuba lento inomculo uyiqalelephi iqale njani? Umculo ndisuke ndingumuntu othaya iflat khona lento othiwa iflat le othi moyikhalisa awuculi ngokhalisa yona ngiqale eflatini ikhala kamandi futhi yona kwasho ukuthi ngonjalo eflat ndiyahalela ukucula kodwa ngoku akwenzeki ngoba phela iflat isemlonyeni andizokwazi ukucula. Hayi ke ndase nditshintsha ndahalela isiginci nangena esiginqini bandifundisa ke hayi ndakwazi ukutshaya isiginci khona umfana ndihlana emzinto sasisebenza naye kuye owandikhombisa uba hayi qhwetha le ntambo udibanisa nale uyobamba phaya ndenza kanjalo kompela ndagcina ndisazi isiginci mase ndisuka ngoku sendiseThekwini sisehlukana phaya emzinto sawuhlangana eThekwini naye yafika yena phaya eThekwini setshaya iKostina ngosowasiyeka isiginci safika ngoku sadibana phaya naye hayi ngeke ndoda ungathi ukhalisa kamandi ungathi singake sidlale nje ebona ke eThekwini bekukhona esasikhathi bekuthi mangaba kuhleliwe nje ngemigqibela sengahanga emsebenzini kube khona apho sihlangana khona sikhali siziginci yabona. So ke ngoku ndikenza ngena ke nomdlalo weziginci saphuma ngoku yena obetshaya iKostina mase ndifike endlini sidlala kwasho ukuthi sichaye kakuhle siyeva ba into esiyitshaya imandi sane chance yokuthola ke umfo owaye wathi hayi befuna ba siye eGoli so recorda khona. Hayi ke kwasho ukuthi ke mina ke maniqale okhozini phaya kweyandawo ndiyihala kuqala. Ewe mandifike ekhozini phaya bathi hayi mabesiva ingoma zami bazimnandi kanje bathi hayi ngeke wena ufuna ukuhamba eGoli apha asinawo ama-CD enziwe eGoli ndase ndihamba ke ndiye eGoli nyani ke fike ndarekhoda ke kuze kuqinele igama ke likaNkunze Mdaka liqina ngolo hlobo. Yonke lento yenzeka nje useThekwini? Ewe yenzeka ndisiphaya eThekwini ndisukele eThekwini ukuya eGoli. Utata uKunze Mdaka masimbheka bonke abaculi aba baculayo ngakumbi Eastern Cape ibonele kuyo utata uKunze Mdaka kodwa seva ngathi kukhona isikhala ngapha ema-university engayazi baye iphi university kufuna utishali ongatisha etisha ngomaskandi andiyazi beyinyane engakanani sifuna ukuva lento iphuma kuwe ba inyane engakanani ubukuwabizwa phi ubizwa bobani wafike wenzani? Hayi ndike ndabizwa kwi-university eRhini eGrahamstown ndawufika khona ke ndibizwe likotitsha ke ndititsha ngohlobo lokutitsha ngokwesiginci kusho ukuthi abantwana besikolo phaya baye banothando loba ndingeza phaya ndiyobakhombisa uba isiginci esisitshawa kanjani ucula makusuke kutheni uzibonga masuke kutheni ndaya ke ndawukwenza komsebenzi hayi wafika wamhle futhi kakhulu umsebenzi into yafika yandiqaka phaya ke yaba sekuthini ndixakwa abantu bahlukahlukene abanye basuka eNew York abanye basuka eAfrika phezulu ngoku siyaphithana apha ekuthethene into efuneka pha kwesasikolo sisingesi sesike ngoku kumeke singekhoyo ndiyaqweba kodwa uqwebeki cha kwasho ukuthi ke ngoma kusondela omnye utishala bese cakwami bathi nemimbuzo abayibuzayo ndithi bathathe etishala kwaphela batho ngesingesi ngoku ndiyancedakala ngolohlobo ke ndaphathwa kahle kakhulu ke phaya ndize ndibuye futhi ndikhululekile kungekho into eniphazamisileyo njengoba njena ndilapha kwenye indawo endihalela ukungena kuyo
ndibafundisile kakhulu omaskanda yabona befunda ke isinto esindisikhalisayo aba balapha Eastern Cape apha Eastern Cape kodwa ke kuhlangene nje konke apha South Africa ndingasho ngoba bebefika ngokuhlukahlukana khona omnye wale ndazi ko Kranscopo wena ke ndamrekhoda ndazi idolophu yakhe ephina kuthiwa nguMbongolo ndamrekhoda ndisenkampanini eGoli Universal abanye futhi baninzi ke lapha eStern Cape ndibarekhoda ndibafundisa into ke ebeya inbethe ndibafundisela phandle ngoba andinayo workshop la ndikwazi ukuhlala nabo phansi mna ndinamakhono amaninzi ebendingabafundisa wona hayi isiginci kuphela nasemakhonweni okusina ndinalo ikhono elinjalo ndinawo namaplani okuhlanganisa umculo wesintu so ke ngoku into ebendikhala ngayo ke ndiqonda uba iyandibetha ke ngokuyona ileyo ba andinayo workshop la ndibafundisela khona bayafuna ba hey sicela ukusifundise yabona nje ndigcine ngoku sendibafundisela ezindlini makwenzeka omnye mhlamba afika apho ndikhona athi hayi awundifundise noba kulapha ndithi hayi kaloku apha ndizobe ndihambe lapha ngcono ekhaya kusho ukuthi ke lonke ufuna into ngaba sisikolo okanye iworkshop engeyakho apho ufumaneka khona ngalo lonke ixesha ukwazi ukubafundisa ngale ndlela umuntu ufuna umfundise ngayo kufanele kanjalo ngokomthetho cha kuya kubethe ke kuwe ngoba nami ndizame bona hayi ngeke uba ngase ngixhaseke lapha nje ndibe nendawo ndibafundisela baninzi abantu endibamisileyo befuna uba bazofunda kumi into edibene nomculo wesintu hayi ndicinga banoko bakumamele ndiyabaza abantu bazokuxhasa mkhulu tata ukuze Mdaka simazi kakhulu ngeke sikwazi ukumyekelela and ibalekile into yokuba sibe nayo indawo esiwufunda kuyo umculo wakuthi hayi ukucula kuphela njengoba usisho ukusina yonke nje into enengoma ngoba ingoma akukho ukucula kuphela hayi masithembe mkhulu izokwenzeka lonto ngoku umkhulu une-album ngoku ne-album sikubona uphuma estudio phaya ofike wavoa ngathi ngoku ungumfana osemsha hayi ayavatha uvathe kakhulu ingoma ozenze phaya zingaphi ezam zi7 ezikaNkunzi Mdaka ezikaphuma khasi umfana wami ubeke warekhoda amasithi yakhe nje atamathathu wabuye wama ngoba ungene kwesikhathi kanye inkampani eziphelayo le album uyiphusha nonyana kuphuma khasi yes unyanisile then ke ngomazizonke ezingoma niphume nazo njengoba beninse studio nophuma khasi zi11 maniphazami zi11 mazonke eziqondene nawe zi7 eyona ngoma wena ophuma nayo phaya ungathi yeyiphi nje okanye siqale kule ndawo isihloko sealbum sithini isihloko sealbum sithi ndicela ukuthetha nani ethi into ethetha ukuthi umuntu mayingena kule album ikhona into oyithethayo nathi kule album hayi ikhona into endiyithetha nani pha ku-album ngazo zona ingoma ezi umuntu ongakazimameli xa uthi uthetha naye ngoba ngoku nanku umbhobho ukuthetha naye umuntu ngeyiphi yona message oyona kanye ebibonakala uba uyayidlulisa okanye umuntu angayifumana kule album mayimamela ezingoma ezingoma ziyalungisa ngoba phela makonakele abantu yabacela madoda uxolo bengicela ukuthetha nani yabona umyalezo wayo unjalo ngiphinde ukuthi ke ngoku enye ingoma ethi awusuke endleleni sifuna ukudlula uvalele ntoni na ingoma nje
endizibethayo zinento yokuba nemibuzo uba uvalele ntoni nasuka endleleni. Okay, ikhona ke futhi ke enye ke enayo ekhona kwezo ngoma ethi wentombazane uyakhala lo mfana othandana naye uthi wena uzula njalo. Oh le ithi uzula njalo. Uyolotsholwa ngubani nasifebendini. Iqonde iphile ngoma mkhulu. Hayi le ngoma liqonde ukuthini ithiphu ngomthetho le ndithiphisa abantwana ukuthi noba ngaba umntwana uyathanda ke phela ngoba ngeke sivale indaba yothanda isukele ebantwini. Kodwa ke makangasosike awole nje bonala ba uma ehamba ungathi nje uvwasuba inkobe wathela inkobe yabona inkobe eziziphekwayo. Makakabe no hayi akathi nje hayi bhuti uthando lwakho cha ndikabi nalo angaloko etho kuphela ayikulungile ayikulungile kubo bonke abantu ngeli lonke makabe nendoda enye. Ayibalekanga uba makabe namadoda amaninzi. Okusempeleni ke ukuvela kwethu thina intombazane yayinesoka eli1. Maye mabini kwakulihlazwelo. Hayi selilo. Iselihlazo na ngoku. Izingoma zakho ikhona ingoma ethi phaya ake nithuleni. Ake nithuleni. Uthi ekaphuma khasi ke yonke umfana lo wami ethi madoda ake nithuleni kukhona indaba endizanayo ndiphethe iqhawe ndiphethe unkunzi emdaka usho njalo kumnikazi wayo. Ewe ake noko abantu bazithandile ingoma zakho ungathini ukubulela kuwe bayithandile abantu le album kakhulu emakhaya. Ndingathi ebantwini ndiphakamisa umbulelo kakhulu ebantwini ndithi ndiyabonga uba kanti ngokube ndihleli ekhaya ndingarekhodi bezibuhlungu inhliziyo zabantu ndiyacinga ngoba njengoba ndingarekhodi njena baxa kuba ndiyiphi. Eyona nto ke thina sifuna ukuyibonga kakhulu kuwe le album ndethukile uba kanti iyavela kukhona izinto ekuthiwa zii-collar tone. Bazozazi ke emakhaya ungangazazi wena khona into ekuthiwa zii-collar tone uba umuntu athi mayithi ufonela omnye umuntu ngokufune mayikhale ithi 33 kukhala ingoma zakho pha so umuntu uyakwazi ukuyiseta ukwazi uba kukhala ingoma yakho naxa umuntu efuna ukwenza i-ringtone uyakwazi ukudownload ingoma yakho ikwazi bikhala eyonto nifuna uba siwudlulise nathi ombulelo uba usincede kakhulu sesikwazi ngoba nathi sikwazi ukuseta ezonto ndicingela uba ke wena ozibambanga ncam ngexesha lenu ndiyayazi uba wena ubusazi into yama-CD ngoku andazi bafuna bekujije kangakanani le ndlela ngokuthengiswa ngayo umculo kodwa ndizama ukukobisela uba ezitolo apho kuthengwa khona umculo seyiyacholakala le album. Wonke umuntu ongabe usemakhaya siyamkhuthaza into yokokuba makadownloade ingoma zikaNkunzi Emdaka i-album entsha nofuna ukwenza i-collar tone akwazi uba ayisete ibe i-collar tone uyazenzela phaya nge-airtime yakho ukwazi uba uxhase iNkunzi Emdaka. Hayi unyanisile kona ngoba ke phela mina thina sivelele kuma-CD. Ezuzithoyo ke hayi inyani sasijija thina. Inoba ke soya ngokuziqhela kodwa ke okulixesha nje kodwa kona nje endizazi izinto kuba umuntu mangaba efuna ingoma yeNkunzi Emdaka usibi siye sabeka siyawula sezantsi kwangakhulu amahlathi. Ngumi lona ndisisibavu bavuze ebhungu hayi indaba enqalo. Ndingomthotho wabhungu. Angacofa nje uYouTube, TikTok, uSpotify uncedile ubutsha. Hayi bayazazi izinto pha emakhaya bo-YouTube bo-Spotify zonke ndakucholakala kuzo ingoma mozozidawunloda otherwise ndicingela uba nomntu xa ifuna ukukufowunela straight nantsi inamba ndiyibona ibhaliwe apha ezantsi kuthi so umntu uzokwazi bakwazi ukufumana uNkunzi Emdaka. Ngoku tata uNkunzi Emdaka mhlawumbi sicingela uba thina fanele ubhizi apha ekubizweni
enzela uba ngaba abantu baya kulibala ekuqasheni xa benemicimbi sikwazi uba sibakhuthaze. Bakuxhasa kangakanani abantu? Hayi ndibhizi kakhulu ngoba okusempeleni angene kakhulu amakhole endifuna ikhona nje enye ibifikile iphume eKapa hayibo ndiyehlula kwabala abantu abandifuna abaninzi kakhulu futhi ke ngoku nomuntu naye uzobona ukuthi hayi uNkunzi ngoba nguyelo ebekade singamboni hayi ke ngoku siyamfuna ukuthini. Enye into bendiyihalela ndiyazi ba wena uthi unothu phaa esikolweni. Ewe bendiyazi ba uyakhumsha mawuthanda. Ya kuyenzeka. Ungabacela nje emakhaya bakwazi ba bathenga umculo wakho bawudownload ubaxelele nje ngeEnglish leya kwathu. Hey le English yami lena kudityaniswa pha napha ingahlangane kahle kodwa ndingatsho ndithi now I'm happy me for uba ndirekhodile you see. Yes. Got a album for Inkunzi Mdaka for download. Naso ke singese ndisiphetheyo. Hayi ndiyabona uthi wakho hayi uthayide kakhulu. Ke ngoku mkhulu ubumani usuka uyorekhoda pha ndinento ethi ubungarekhodwa umuntu omnyama pha. Lithini ibali lakho kule nto yokuyorekhoda nabelungu phaya? Ubuxhumana kanjani nabelungu pha? Hayi bekuba khona umuntu oyiproducer oyena osazi isingesi. Iproducer ngumuntu omnyama. Ya umuntu omnyama lo wazothi mayethetha uvane naye. Okay. Kodwa inkinge ibifike ibe pha ema-office. Ema-office makubonakala ba baxakeke kakhulu nalo mfombo endihamba naye iproducer nemanager asemsebenzini ayikho. Ndibe nengxaki yokusala nabelungu. Ndisala nabelungu amantombazana nabelungu. Andithanda ke ngondwabhekile yancokolana ngam khando eve bathini. Ndoyiva inye sesithi hayi. Masithi hayi ndibheke phansi bona lo hayi beningawuqheli. Ungazi ba uthi molo. Ningazi mna ndinendlela umolo mna. Kuthi mase uphakathi ngoku katsho buzi ba hayi Nkunzi how are you? Ndithi mna I'm fine. Athi where you come from? I'm come from Eastern Cape. Oh, Eastern Cape is far. And yes, Eastern Cape is far. Yeah. Okay, Nkunzi. Ngathi bantu Nkunzi Mdaka. Abelungu bathi hello Nkunzi and badibanisa impumulo kabelungu. Uza nesingesi sakho sasezilalini nasuzulunga. Abelungu mani how are you? Where you come from Nkunzi? Yeah, I'm come from Eastern Cape. Oh, you want to speak English? No, I'm not good for English.